السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم علينا السفاح. Bhender kabinan nèka? Bhender? Tako' kalèro. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم علينا السفاح. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ذي الفضل والسماح، وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا باتباعه طريقة الفلاح. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، أما بعد. Hadratil mukarramin sadatinal Alawiyin, langkong-langkong Al-Habib Qusay bin Abdillah As-Sigaf, para kiai, tokoh masyarakat, asatidz, langkong-langkong Kiai Haji, Kiai Sukron Ma'mun, sareng kiai-kiai sè laèn. Sahibul hajah wad da'wah, tarètan Bapak Jalil sakaluwarga, mempelai berdua. Hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, alhamdulillah. Malem mangkèn kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ reng-sareng hadir è dhâlem acara pangajiân Walimatul Arus. Moghâ-moghâ sè hadir ètekanè hajhâddhâ sareng Allah. Amin. Moghâ-moghâ sè hadir èparèngè sehat wa afiyah, lanjhâng omor, barokah rejhekkèna, jembhâr rejhekkèna, nyambi iman bhâreng Islam, husnul khotimah, ollè syafa'atta Rasulillah. Moghâ-moghâ sadhâjâ hajhâddhâ kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, otamana hajhâddhâ sahibul hajah, èkabullaghi sareng Allah. Terutama moghâ-moghâ mempelai berdua, dimma kamantanna? Adâ' la. Èlang la, yâ. Marè palèng jâ la. Moghâ-moghâ mempelai berdua nèka dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat bân salam èatorraghi dâ' ngarsana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, dhâbuna Imam Nawawi, "An-nikahu min marghubatil akhirah." Akabin rèya termasuk sala sèttongnga parkara sè èsennengngè dhâri parkara akhèrat. Sobung ibâdâ nèka non sè cocok bi' napso, sobung. Ibâdâ dâ' tèmor, napsona dâ' bârâ', ta' tao kompol sama sakalè. Èngghi napa bhunten? Abhâjâng bi' napso ta' cocok, Pa'. Buktèna bânnya' orèng ta' bâdâ, ta' bâdâ dinna' rèya. Neng-enneng la jhâ' ngako. Dhâddhi apasa sè rèng ngoca' ta' lapar, non lapar, lapar sara. Mon ta' lapar, bânnya' sè apa? Sè apasa. Ibâdâ nèka sobung sè cocok bhâreng napso nèka sobung, kecuali sèttong. Napa? Ibâdâ akabin. Cocok ibâdâ akabin nèka kalabân napso. Sè ta' akabin, terro akabin. Terro akabin. Sè la akabin, terro akabin apa? Dhâddhi cocok bhâreng napso kabin nèka, non. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, la ngabâs engko' la rayu. Ta' bhusen ngabâs kancana, bân. Ngabâs engko' bilâ. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Perkawinan nèka, non, mulai jhâman lambâ' pon terjadi, terutama ketika jhâmanna Nabiyullah Adam alaihissalam sareng Siti Hawa. Pangadâ' sè samangkèn osom lambâ' pon bâdâ, Pa'. Ècarèta'aghina bi' ko'. Tè'-kalèttè' bhâi. Palèng ta' bit-abit sajjhâm, sanggup, biyân? Engko' sè molèya. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Lambâ' Nabiyullah Adam alaihissalam ketika bi'-dhibi'ân bâdâ neng sowarghâ. Ketika bâdâ neng sowarghâ, korang napa sowarghâ? Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Neng sowarghâ nèka napa, non? Sè ta' sobung nèka napa? Kenikmatan luar biasa. Sè marèpat sabellunna ta' pernah ngabâs, kopèng sabellunna ta' pernah ngèdhing, atè sabellunna ta' pernah karentek, nèka sowarghâ. Tapè anapa sowarghâ nèka? Nèka beccèya gara-gara sobung rèng binè'. La rèya, yu, hebatta orèng binè'. Pasoghi'in la mon ta' andi' binè', messom, iyâ apa enjâ'? Ai. La rajâ tes-ngetes rè bâgiyân anu rè monyè malolo. Dimma la? Woi, operator. Nah, teppa' dimma ghi' buru la? Teppa' dimma, yu? Messom. Sowarghâ korang dâ' remma, non? Sobung Siti Hawa ghi' ta' ècipta'aghi. Rassana messom, yu. Hebatta orèng binè' enga' karo. Dhâggi' èterrangngaghi bi' kaulâ. Kahebatanna orèng binè' bisa ngala'aghi orèng lakè'. Rèng lakè' enga' rèya, rèya. Kala bi' rèng binè' jhâ' cem-macem. Èngghi napa bhunten? Èngghi, pagâgâ'ân la songot la mon èsoro binèna. Ghu-ongghuwân. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Dhâggi' ècarèta'aghi bi' kaulâ. Dâ' remma prosessa Nabiyullah Adam alaihissalam. Nabi Adam nèka, yu, èdingngaghi ngabâs ko', yu, jhâ' ngabâs sè laèn. Nabiyullah Adam alaihissalam bi' Pangèran ècipta'aghi dâri tana pèttong kennengngan, ècampor dhâddhi sèttong, kemudian èberri'in aèng. Sedangkan Siti Hawa ècipta'aghi dâri tolang. Tana ècampor bhâreng aèng, lècca' apa ta' lècca'? Lècca'. Tolang neng man-dimman, lècca' apa kowat? Lècca' apa kowat? Rèya noduwaghi jhâ' mon saongghuna rèng lakè' rèya lècca', rèng binè' rèya kowat. Maksodda dâ' remma, coba pon sa-rassa'aghi embiyan mon entar ka toko jhâmo. Sè tokang mellèyan helbè, tangkor buaya, ranjang bergoyang. Apa polè? Engko' ta' patè apal, yâ. Apa polè, Pak? Bân jhâ' ta' mapal, Pak. Apaan, Pak? Apa, Pak? Apa, Pak? Dhâddhi, ranjang bergoyang, helbè, tangkor buaya, biyasana sè mellè nèka orèng binè' napa orèng lakè'? Rèng lakè', karna apa? Lècca'. Mè' pas bâdâ orèng binè' entar ka toko jhâmo, mellèya jhâmo, ta' kèra mellè tangkor buaya, mestè lè-bellina nèka rapet, wang. Galian sing, ta' kèra mellè helbè, ta' kèra. Anapa? Karna memang orèng binè' ècipta'aghi bi' Pangèran dâri tolang, tolang nèka kowat. Dhâddhi bâ'ân lècca', Pak. Gara-gara panjhennengngan lècca' sareng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka èajhârin, he orèng lakè'. Mon kompola bi' sè binè', kodhu bâdâ Rasulullah. Wa mar Rasul ya Rasulullah? Napa Rasul ghânèka Rasulullah? Al-qiblatu wal mu'anaqah. Yom-siyoman kadâ', lu'-ghellu'ân kadâ'. Jhâ' langsung alonca'. Sabâb bâ'ân lè. Dhâddhi, embiyan nèka lècca', Pak, saporana sè bânnya', sè omong rè rèng lakè'. Dhâddhi, jhâ' heran, Imam Qurtubi è dâlem tafsirra nerrangaghi, sonnat hokomma orèng lakè' mellè jhâmo. La rèya. Malem apa satèya? Malem apa? Mè' la malem Jum'at bâ'ân rèya. Mènggu la, mènggu la. Mellè bâ'ân demi napa? "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Mergaulin binèna kalabân bhâghus, sala sèttongnga dhâbuna Imam Qurtubi, ghi ghânèka yusannu syira'ud dawa, èsonnattaghi ghi ghânèka mellè jhâmo. Karna nyengngok kadhâddhiyân rèng lakè' dâri tana èkompollaghi dhâddhi sèttong, petto'an, èberri'in aèng lècca', sedangkan orèng binè' nèka ècipta'aghi dâri tolang, tolangnga kowat. Pon, sè partama, rèya rahasiana. Para hadirin sè èmolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Nabiyullah Adam alaihissalam ècèpta'aghi bi' Pangèran dâri napa ghellâ'? Tana. Tana nèka lowarra kasar napa ta' kasar? Kasar napa ta' kasar? Dâlemma alos, empo'. Orèng binè' cengngo' tolang roso', lowarra alos apa ta' alos? Alos apa ta' alos? Dâlemma nèka kerras napa ta' kerras? Berarti nèka nuduwaghi sifatta orèng lakè'. Rèng lakè' rowa lowarra malolo kasar, kèng dâlemma rèya alos. Mon rèng binè' lowarra malolo alos, kèng dâlemma rowa kasar kerras. Mon ta' parcajâ, coba pon sa'-rassa'aghi. Orèng lakè' non sanajjhân kasar dâ' remma songot la pagâgâèn la. Mon èghighiri bi' binèna, ghu-ongghuwân apa enjâ'? Ghu-ongghuwân apa enjâ'? Èbentak bi' binèna, rondun apa ta' rondun? Èsoro bi' binèna, norot apa ta' norot? Norot. Abâsna malolo kasar rèng lakè' nèka, tapè atèna nèka lembu', Pak. Bhidhâ bi' rowa. Sè budi rowa, rowa lowarra malolo sè alos, kèng dâlemma kasar. Mon ta' parcajâ, empèyan buktèyaghi marè pangajiân, empèyan abinè polè. Paalos la binèna la. Bo, mon ta' sandal èsampataghi. Èngghi napa bhunten? Lha nèka para hadirin sè èmolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi nyèngo' kadhâddhiyân Nabiyullah Adam alaihissalam bhâreng Siti Hawa nuduwaghi sifatta. Bâdâ polè sifatta. Sifatta napa, non? Sifatta orèng binè', yu, engko' atanya'a ka bâ'na, yu, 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 ngèdhing, yu. Sè nyamana tolang rèya bâdâ neng dâlemma dhâghing apa neng lowarra dhâghing? Hah? Neng dâlem dhâghing, mè' pas bâdâ tolang rèya bâdâ neng lowarra dhâghing, rowa nyamana tolang potong. Sambi ka sangkal, po. Berarti tolang rèya bâdâ neng dâlemma dhâghing. Orèng binè' nèka, non, andi' sèttong kamoljâ'ân mon ètotobhân. Maksoddhâ dâ' remma? Partama, rèng binè' kodhu andi' todus. Nomer duwâ', kodhu notop aurat. Laèn bi' rèya, èombâr neng tanèyan. Rè, para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, saporana sè bânnya', non. Orèng binè' nèka anapa mè' todusân, orèng lakè' ta' patè todusân, bahkan dus-nodusin. Èngghi napa bhunten? Ketika Nabiyullah Adam alaihissalam, wah, mè' kennèng bi' roko', ende. Entar ka bârung apa dâ' remma? Nabiyullah Adam alaihissalam ècèpta'aghi bi' Pangèran dâri napa ghellâ'? Siti Hawa dâri napa? Dâri tolang, non. Tolang bâdâ neng dâlemma dhâghing, noduwaghi partama dâ' remma. Partama, orèng binè' nèka andi' todus, atotop orèng binè' nèka. Orèng binè' coma lambâ', yu, todusân apa ta' todusân? Nyarè orèng lètèr jhâman lambâ' malarat ta' malarat? Mon satèya nyarè orèng lètèr bânnya' apa ta' bânnya'? Yu, langna polè, pola ta' ngèdhing sè budi kopèngnga jiyâ. Mon lambâ' nyarè orèng lètèr malarat ta' malarat, ru? Nyarè orèng todusân malarat apa ta' malarat? Malarat. Nyarè orèng todusân rèng binè' jhâman lambâ' malarat apa ta' malarat? Ta' malarat, bânnya' todusân kabbhi. Enga' napa enten panjhennengngan, yu? Enga'. Tapè mon samangkèn tabhâlikna jhâman lambâ'. Mon jhâman lambâ' nyarè orèng lètèr ya malarat, mon satèya nyarè orèng lètèr sajhâghât. Èngghi napa bhunten? Padahal orèng binè' andi' kahormadhân nèka mon atotopan bi' dhâghing. Rèng binè' rè kodhu ètotobhân parasaan todus. Saporana sè bânnya'. Ghellâ' kaulâ nerrangngaghi rèng lakè' nèka lècca', rèng binè' napa polè saporana sè bânnya', kakowadhânna orèng lakè' nèka, non, orèng lakè' rèya kakowadhânna ghun sèttong, orèng binè' rèya sanga'an. Pa', bâ'na lècca' kakowadhânna syahwatta, orèng binè' kowat syahwatta sanga'. Dhâddhi bâ'na ghun sèttong syahwatta. Dhâddhi ghun ollè dheng-madhendhengnga malolo. Dhâddhi mon sè budi rowa di samping nèka, napa nyaman kowat, nomer duwâ' andi' syahwat sanga'. Andi' sahwat sanga'an, tapè bi' Pangèran sahwat sanga'an nèka ètotop bhâreng sanga' todus, sedangkan panjhennengngan sahwat sèttong ètotop bi' Pangèran kalabân todus sèttong. Dhâddhi jhâ' hèran bânnya' rèng lakè' dus-nodus. Sè ngajhâghân ngadâ' rowa lakè apa rèng binè'? Rèng lakè apa rèng binè'? Engko' atanya ka Yu bhâi. Yu, sè ngajhâghân dâ'-adâ' rowa, Yu, rèng lakè apa rèng binè'? Waduh. Ya, mola dhâddhi binèna ngajhâk kadâ' ka lakèna, "Yu, ghun coron rajâ, Yu. Yu, woi." Orèng binè' rè bhender, todus nèka sanga'an, non, tapè mon urusan bi' lakèna, gara-gara sanga' todus nèka mè' pas bâdâ orèng binè' ta' andi' todus ka sè lakè'. Istilah ngajhâk kadâ', ghuncorna nèka luar biasa. Sanggup apa ta' sanggup, bân, Yu? Sanggup? Sanggup apa? Rè, para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi rèng lakè' andi' sahwat sèttong, andi' todus. Orèng binè' andi' sahwat sanga'an ètotobhân bi' Pangèran andi' todus sanga'. Bhender orèng binè' nèka non sahwatta rajâ, non. Orèng lakè' sahwatta sèttong, tapè sanajjhân ghânèka, orèng lakè' saporana sè bânnya', Pa'. Engko' palèng ngritik rè orèng lakè', saporana, Pa'. Saporana. Aberri' conto sanèka. Orèng mon ngadhebbhin orèng sè andi', sè soghi, orèng sè ta' soghi, nèka pèdè napa ta' pèdè? Ta' pèdè kan, ghi? Ngrasa todus, ngrasa dâ'remma kan sanèka. Gara-gara abâ'na nèka ngadhebbhin tarètan sè soghi kan todus, èngghi? Ma' nyemma'a tako' ta' èako. Kan dâ' iyâ, Pa', iyâ? Nah, kaulâ nèka hèran sampè' ka rèng lakè'. Hèranna dâ'remma, hèranna sahwatta sèttong, lèca'. Tapè, masya Allah, enga' sè percaya diri ka'rowa ngadhebbhin rèng binè' sè andi' sahwat sanga'an, terros kemudian andi' kakowadhân enga'an tolang. Anapa mè' sanèka? Karna memang orèng lakè' nèka todussa ghun sèttong. Dan nèka Pangèran adil luar biasa. Tapè ta' osa kabâter sampèyan, Pa'. Ta' osa kabâter, cengngo' sampèyan neng kobhurân. Neng kobhurân nèka èssèna napa? Mayyit napa ta' mayyit? Mayyit, mayyit nèka dhâghing bhâreng to. Sè bisa ngancorraghi tolang sapa? Tana, tana sèra, tana sè ècipta'aghi Nabiyullah Adam alaihi salam, tolang sèra, Siti Hawa, sè bisa ngancorraghi tolang sobung polè kecuali pagâgâèn rèng binè' la dhâri tolang pagghun kala bi' rèng la. Arapa mè' dâ' iyâ? Karna rèng lakè' rèya akalla sèttong, orèng binè' akalla saparo, parasa'anna saparo. Dhâddhi jhâ' hèran bânnya' orèng lakè' adhâng-bâdhâng orèng, bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Orèng binè' akalla saparo, saparona parasa. Karna saparon parasa'an, saporana, Pa'. Embiyan, Pa', mon entar ka binèna, jhâ' jujur. Woi. Jhâ' jujur. Engko' mala'na. Jhâ' jujur dâ' remma, èdingngaghi kadâ', èdingngaghi bânnè ngerrep pèssè bânnè. Embiyan ka binèna jhâ' sampè' jujur. Pas embiyan andi' binè celleng, jhâ' koca'aghi celleng, Pa'. Masya Allah, Dhi', bâ'na tamba abhungo satèya, Dhi'. Bo. Èteppak bâ'na bi' binèna. Jhâ' koca'aghi jujur, embiyan mon ngoca' jujur, bhungo, apa ta' èberri' sabulân bâ'na, Pa'? Dâ' remma, koca'aghi sesuai kalabân apa? Orèng binè' akalla saparo, parasa'anna saparo. Mon terro ngabâsana rèng binè' dâ' remma carana, parasa'an èpakadâ'aghi. Dhu, Dhi', bâ'na tamba manis, Dhi'. Dâ' iyâ rowa, Pa'. Bâ'na ta' osa mènta, langsung èberri', Pa'. Pa' bâdâ binèna gembrot rajâ saompama, Pa', èkoca'aghi, Dhi', bâ'na kèr-pèkkèr mè' enga' tong, Dhi'. Bah! Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi parasa'anna orèng binè' saparo, akalla, sedangkan panjhennengngan ghi' lakè' akalla bhuto sèttong. Dhâddhi jhâ' hèran bânnya' rèng lakè' adhâng-bâdhâng orèng binè' melalui parasa'anna. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, pon. Ketika Nabiyullah Adam alaihi salam ècipta'aghi sareng Allah. Kemudian Siti Hawa. Siti Hawa rèya, yu, ècèpta'aghi bi' Pangèran dâri tolang roso'an sebelah kiri. Èsebbhut Hawa, khuliqat min hayyin. Ècèpta'aghi Siti Hawa nèka dâri parkara sè odi'. Karna Nabiyullah Adam alaihissalam odi', èpondhut tolang roso'an sebelah kiri. Ketika Nabiyullah Adam alaihissalam nèka teppa' sarèn, ta' gressa, Pa'. Èkala' tolang roso'an, ta' sakè' sama sakalè. Nèka dhâddhi sèttong hokom molaè dhimèn lambâ', jhâ' mon orèng lakè' ta' ollè nyakè'è orèng. Engko' atanya'a ka yu-yu, neng dinna' rèya bâdâ yu sè ètampèlèng bi' lakèna? Bâdâ? Neng-neng bân ta' osa jâwâb. Yo. Yo. Bâ'na tao ètampèlèng apa enjâ' bi' lakèna? Hah? Pèpèna maksodda, bânnè tampèlèng laèn. Pèpèna tao ètampèlèng apa enjâ', yo? Hah? Onèng. Ètarjâ onèng. Ètèmpak onèng. Ècongkottaghi onèng. Mènten malolo, ta' parcajâ ko' jâ'. Dhâddhi Nabiyullah Adam alaihissalam èpondhut tolang roso'an ta' gressa sakè', nèka nuduwaghi sèttong hokom bahwa orèng lakè' ta' ollè nyakè'è orèng binè'. Ketika pas Nabiyullah Adam alaihissalam jâgâ, ro-moro bâdâ orèng binè' raddhin luar biasa. Ghellâ' kaulâ nyebbhuttaghi jâ' mon rèng lakè' todus sèsèt. Nabi Adam ngabâs orèng binè' mè' cè' raddhinna, ètegghu' sè nyaman Siti Hawa. Nah, berarti nuduwaghi jâ' mon rèng lakè' tokang ara. Ètegghu' bi' Nabiyullah Adam alaihissalam, ngaghâ ètegghu' non. Dâ' remma dhâbuna Malaèkat Jibril, "Mah ya Adam, he Adam, ella jhâ' tegghu'." Ontongnga sè èpaènga' bi' Malaèkat Jibril, ya Adam, Nabi Adam. Ketika ngaghâ ètegghu', èlarang bi' Malaèkat Jibril, langsung ta' endâ', Pa'. Sè nyaman Nabi Adam. Coba Adam satèya. Èlarang, ta' ollè negghu'. Bâh, ollè sabulân ngandung rèng binè' rèya. Ta' osa ghu'-tegghu'ân kèng merrè, èngghi. Èngghi napa bhunten? Lah nèka para hadirin sè èmolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Ngaghâ ètegghu' èparingattaghi sareng Malaèkat Jibril. "Mah ya Adam, hatta tuaddiya mahraha." Kabin kaadâ', Dam, tekkanè mas kabinna. Atanya sè nyamanna Nabiyullah Adam alaihissalam, "Wa ma mahruha ya Jibril?" Napa mas kabinna, Malaèkat Jibril? "An tusalliya ala khairil wara." Bâ'na maca sholawat ka manossa sè palèng bhâghus. Nabi ghi' ta' ècèpta'aghi, kèng pon tolèsna neng sowarghâ, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Maca sholawat Nabi Adam. Bâdâ neng dinna' orèng mas kabin ngangghuy sholawat? Bâdâ. Mon bâdâ orèng binè' mènta mas kabin maca sholawat, abuh, laris manis rèng binè' jiyâ. Adhu, mon satèya, masya Allah, mon ta' ngangghuy pèssè, ta' dhâddhi sè dhâddhi mas kabin. Èngghi napa bhunten? Ko' saporana atanya'a ka bâ'na, yu, yu, sè lebbhu ngambung rèya. Bâ'na lambâ' mas kabinna bârâmpa? Bârâmpa? Jhâ' ghellâ' ra. 5.000 ongghuwân. Hah? 5.000? 5.000. Kèng 5.000 lambâ' ghi. Mon samangkèn padâ bi' sanapa? 50.000 ghi. Mon samangkènan nèka sanapa mas kabin? 500. "A'dhamun nisa'i barakatan aisaruhunna shadaqan." Saagung-agungnga orèng binè' barokana rèya mon mas kabinna. Mon bâdâ orèng binè' satèya'an, pas mènta mas kabin 5.000, orèng binè' baro. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Sobung. 500.000. Palèng modâ ghânèka. Korang larang rèng dinna' rèya. Sagung-agungnga orèng binè' barokana nèka mon palèng modâ, Mas kabinna, mon Rasulillah dhibi' praktekken nèka, Pa', nèka larang, Pa'. Mon kaangghuy Rasulillah dhibi'. Rasulillah dhibi' nèka mas kabinna palèng modâ nèka 10 dirham atau sedinar. Sedinar nèka 4 gram koma, 4,2 gram emas. Emas rè biyasana bârâmpa segram, ah? Bârâmpa? Iyâ, jhâ' ngoca' larang, ta' tao mellè pola bân. Bârâmpa? Jhâ' matao ra, Pa', bân. Bârâmpa, yu? Hah? 400? Lèma'? Oh. Masya Allah, mon règhâna emmas. Ro bilâ, ro ghellâ' apa bâri', yu? Ghellâ', iyâ. Enjâ' bân odi' mè' ka toko emmas malolo bân, yu. 600.000 kalè empa' bârâmpa? 24, 2 juta 400 nèka palèng modâ Rasulillah. Palèng modâ 2 juta. 2 juta 500, palèng modâ. Palèng larang, Masya Allah, atosan juta Rasulillah. Tapè kaangghuy Rasulillah, mon kaangghuy ommatta, walau khataman min hadidin, meskipun kalabân cincin dâri bessè. Dâri apa? Dâri modâna mas kabinna kaangghuy ommatta. Senneng napa ta' senneng? Tarè, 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 tarè. Waalaikumsalam. Dhâddhi, mon kaangghuy ommatta, nèka èpamodâ bi' Rasulillah. Walau khataman min hadidin, meskipun mas kabinna nèka kalabân napa, cincin dâri bessè. Bahkan bâdâ sala sèttong acarèta, Pa'. Ketika ghânèka bâdâ orèng binè', yu, matabâr abâ'na ka Rasulillah, "Ya Rasulullah, abdhina nyerra'aghi abâ' abdhina dâ' panjhennengngan." Maksodda sopajâ Rasulillah nèka makabin orèng binè' ghânèka. Akhèrra dhâbuna Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napa sè adhâbuwaghi? Mendel Rasulillah, neng-enneng, neng-enneng malolo sè. Ta' ajâwâb, ta' napa parminta'an rèng binè'. Dhâddhi biyasa jhâman lambâ', yu, lambâ' rèya orèng binè' rèya nyerra'aghi ka Rasulillah rèya biyasa, "Kaulâ kabinaghi Rasulillah." Mon satèya kan ta' osom, bâdâ orèng pas matabâr ka kèyaèna, "Kèyaè, kaulâ kabinaghi, Kèyaè." Adâ'. Kèyaèna sè nyarè ta' mo-nemmo. Rè para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Abdhina nèka nyerra'aghi abdhina dâ' panjhennengngan Rasulillah untuk èkabin. Rasulillah neng-enneng, Pa'. Ollè sanapa jam kemudian bâdâ orèng lakè', "Rasulillah, panjhennengngan abâsna ta' ngersa'aghi rèng binè' ghânèka. Ghânèka kersana èkabin bhâdhân kaulâ, Rasulillah." "Oh, iyâlah. Bâ'na andi' apa?" "Ta' andi' ponapa kaulâ, Rasulillah." "Ta' andi' pa-apa kabinna. Bhender kathok malolo." Akhèrra bi' Rasulillah sallallahu alaihi, "Bâ'na ta' andi' pa-apa?" "Èngghi, Rasulillah." "Bâ'na adâ' sè èbâca?" "Bâdâ, Rasulillah, apal kaulâ ayat Qur'an kèng sè dâ'-pandâ', Rasul." "Iyâ, jiyâ la mas kabinna la." Dhâddhi maca Qur'an ghâbây mas kabin nèka ta' ponapa, Pa'. Bahkan ghellâ' èsebbhuttaghi, "A'dhamun nisa'i barakatan aisaruhunna shadaqan," sagung-agungnga orèng binè' barokana nèka mon mas kabinna mo. Apa polè mas kabin bârâmpa? 20.000. Barokah rèng binè' rèya. Ètegghu' la mas kabin sabâ' dinna' bi' sè binè', 20.000. Ollè saarè, lakèna la ètolèyan. Marè ngakan cèlo'. Ngabâs roko'na mattowana ta' padâ. Jhâ' dhin mattowana kalobot. Dhin abâ'na Surya. Adhu, ta' cocok, jhâ'. Pangaranè ghico' bi' ko' can manto. La ètolèyan sè nyaman rèng lakè' nèka. Ro-moro pas sè binè' ngoca' sanèka, "Mas, engko' tao, Mas, bâ'na marè ngakan cèlo', bâ'na ta' andi' pèssè. Ya', 20.000, Mas. Rèya mas kabin dâri bâ'na, kèng èbâghiyâ bi' engko' ka bâ'na, Mas." Abo rajâ sara sè nyaman rèng binè' barokana nèka. Bahkan dhâbuna Sayyidina Umar, "Laula iddi'aul ghaib la syahidtu anna ala khamsa nafarin annahum min ahlil jannah." Mon bânnè ko'-ngako' engko' ngataowèn parkara sè ghaib, engko' nyaksè'è jhâ' mon bâdâ lèma' golongan rè ahli sowarghâ. Termasuk sala sèttongnga sèra, "Wal mutasaddiqatu bi mahriha," orèng binè' sè asodakowaghi maharra kaangghuy rèng lakè'. Ha, yo. Mon bâ'na tellat, ambung bâ'na. Mas kabinna la tadâ'. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Saongghuna syariat nèka ghâmpang, non. Ghâmpang sara. Ollèna kabin nèka ghâmpang. Sè penting napa? Pertama, kodhu bâdâ bâli. Bâdâ bâli. Bâdâ bâlina nomer 2, lakè' bâdâ binè'en. Sènga' ko' matoro', orèng lakè' akabin bi' rèng, jhâ' sampè' bâdâ carètana rèng lakè' akabin bi' rèng, ro nyaman gar-anggaran. Mè' pabâdâ orèng binè' senneng bi' padâ binè'en, engko' ta' tao sè ama'nana jiyâ. Karna engko' ta' pangalaman binè' moso binè' jiyâ. Dhâddhi apa, Bah, jiyâ? Dhâddhi mon akabin rèng lakè' moso orèng binè', kemudian bâdâ saksèna, kemudian bâdâ ijab, bâdâ kobulla, kemudian bâdâ mas kabinna. Lha nèka, mas kabinna sè Nabiyullah Adam alaihi salam maca sholawat, ghun. Adhu, non. Ka' rowa, non, maca sholawat, non, mas kabinna, non. Berarti hebat. Iyâ, hebat. Kèng saporana sè bânnya'. Samangkèn nèka saompamana mas kabinna modâ, kèng pagghun aberrâ'aghi syariat. Mè' sanèka, bisa embi'na. Bhender ta' bhender? Dhâddhi orèng lakè' rowa akabinna maju mundur. Maju terros sara, mundur nangalè'è kodhu mellè korsè. Èngghi napa bhunten? Kodhu mellè lemari. Iyâ apa enjâ'? Kodhu mellè, rowa laèn ghi' kalambhi, ghi' rèya, ghi' rèya, ghi' rèya. Bhender 20.000 mas kabinna, kèng bisa embi'na 20. Pelengngen ta' pelengngen? Cèntèghâ'ân jân bâ'ân, jân. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, padahal syariat nèka dhâmmang, cè' dhâmmang sara, non. Poko'en bâdâ mas, napa bâdâ bâlina, bâdâ saksèna, bâdâ lakè' bhâreng binè'en, bâdâ ijab bhâreng kobul, bâdâ mas kabin, cokop, pon. Mas kabin nèka sanapa ghellâ' kalo, walau khataman min hadidin, meskipun kalabân sello' dâri bessè, bahkan soro, saompamana soro maca Yasin, ya ta' apa-apa, ya. Ta' apa-apa, ghâmpang. Tapè manossana sè aghâbây ruwet. Conto ta' osa jhâu. Marè akabin, walimah enga' rèya. Iyâ. Iyâ. Walimah nèka okoranna sanapa dâri syariat? Aulim walau bisyatin. Aghâbây walimah bâ'ân meskipun nyembelli beddhus. Dhâddhi nyembelli beddhus èangghep la walimah salameddhân. Satèya mon ta' abelli sapè, ta' keressa, jâ. Èngghi napa bhunten? Sèra sè ngajhârin? Sèra sè ngajhârin? Manossana, arapa mè' dâ' iyâ? Tako' èlang bubuna. Adhu, mon satèya status-status WA, FB, adhu, ngallè polè. Bânnè ngallè pangajiyân, bânnè ngallè bubu. Sampè' tadâ' sè èjhuwâl, la. Ghellâ' la ajâm, la terakhir, la. Ghi' bâdâ onjhângan polè, rèya. Mè' ta' rè-marè bulân rè ajâr, ya. Bilâ bulân Muharram, molaè adâ' rèng ka. Dhâddhi orèng abubu entar ka bungkona orèng, bhender ngakan satè, kèng ènga'an orèng sè o'on, kan? Dâ' iyâ. Marè dâ' iyâ ngallè polè. Tompes, la. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi sè maruwet manossa, aslina syariat nèka ghâmpang, non. Bâli polè ka Nabiyullah Adam alaihis. Ketika ngaghâ ètegghu'a, "Ma ya Adam hatta tuaddiya mahraha, wa ma mahruha an tusalliya ala khairil wara." Kop-cokop maca nyaman. Molaè samangkèn sampèyan dhi' ana' parabân, sènga' dudhu', yâ. Mon bâ'na mènta mas kabin, maca sholawat, ghun. Insyaallah, kaulâ daftar dâ'-adâ'. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Tapè sabellum bâdâ parkabinan ghânèka, Malaikat Jibril atanya kaadâ' ka Nabiyullah Adam alaihissalam. Arèya bâdâ nyamana pangadâ'. Kèng pangadâ' anrè Malaèkat Jibril jujurra luar biasa. Ta' padâ bi' pangadâ' jhâman satèya. Adhu, mon jhâman satèya bânnya' ngalpoka. Bânnya' ngolpok, onèng ngolpok, yâ? Tao ngolpok? Apa ngolpok? Carpak. Obuh. Mon sang jagoan rèya, nè. Wah, dâ' iyâ rowa. Mon sang jagoan rè, soghi. Tanana kennèng tol kabbhi. Ta' tao andi' tatangghâna. Morè ta' tao kabin sakalè, padahal tello kalè la marè kabin. Rowa kalakona pangadâ'. Pangadâ', kèng mon pangadâ' sampèyan enten, Gus, bhâghus sampèyan. Masya Allah. Masya Allah. Malaikat Jibril, Masya Allah. Malaikat Jibril nèka dhâddhi pangadâ', pangadâ' Nabiyullah Adam alaihissalam bhâreng Siti Hawa. Ètanya'in malaikat Nabi Adam, "He, Dam." "Èngghi, malaikat." "Engko' terro atanya ka bâ'na, bâ'na cinta apa enjâ' ka Siti Hawa?" Nah, rèya. Kodhu ètanya'in kaadâ', pangadâ'. Jhâ' moro so'-maso' malolo. Oh, tanya'in kaadâ' sè lakè' bhâreng sè binè', molaè ta' buru. Sabâb jhâman samangkèn nèka mon èjhudhuwaghi sè sossa rèng towana, tako' ana'na mèng. Tanya'aghi kaadâ', "He Adam." "Èngghi, Malaikat Jibril." "Engko' atanya, bâ'na cinta apa enjâ' ka Siti Hawa?" Orèng lakè' ghellâ' todus, sèt. Langsung jawab tegas, "Cinta, Malaikat Jibril." Lha iyâ rèng lakè'. Oh, sè tokang nèmbak pertama sapa? Iyâ bâ'na. Jhâ' ta' andi' todus, jân. Todus, sèt. Cinta kaulâ Nabiyullah Adam alaihissalam, rèng lakè' tegas, oh, karena dari tanah. Ketika pas sè nyaman Siti Hawa ètanya'in, "He Hawa." "Èngghi, Malaikat Jibril." "Engko' atanya ka bâ'na, apa bâ'na cinta ka Adam?" Dâremma jâwâbbhâ Siti Hawa, "Bhunten." Padahal adâ' orèng lakè' sakalè jhâman rowa. Mon bâdâ pèlèna ngoca' bhunten, maklum. Adâ' pèlèyan sakalè rèng lakè' kecuali Nabi Adam tenggendhângnga makhluk, karena makhluk pertama kali sè ècipta'aghi nèka Nabiyullah Adam alaihissalam. Kecuali èbhândhingngaghi bi' Rasulullah, sabung ponapana Rasulullah nèka palèng ghântheng. Apa bâ'na ghântheng rè, dâdâ. Apa bâ'na cinta ka Adam, wahai Hawa? Bhunten, Malaikat Jibril. Padahal è dâlem kitab Tafsirul Qurtubi èterrangaghi bahwa cintana Siti Hawa ka Nabi Adam lebbi rajâ'ân daripada cintana Nabi Adam ka Siti Hawa. Rèng binè' mon kadhung cinta, Masya Allah. Sènga', Pak. Jhâ' mermènnaghi cintana rèng binè'. Iyâ apa enjâ', yu? Èngghi napa bhunten, yu? Padâ bi' sanèka kaulâ acarèta'a sakejjhâ', Siti Zulaikha bhâreng Nabiyullah Yusuf alaihissalam. Meskipun nèka carèta Israiliyat, la nukadzibuhu wa la nusaddiquhu. Bâ'-abâ'ân ta' membohongi, bâ'-abâ'ân ta' parcajâ, tapè kaangghuy pelajaran malolo. Lambâ' Siti Hawa, Siti Hawa rèya la. Siti Zulaikha nèka ana'na raja dâri beberapa raja sè bâdâ neng sekitar napa, negara Mesir. Siti Zulaikha nèka raddhin. Sèttong bâkto nèka mèmpè sè nyaman Siti Zulaikha. Mèmpè kapangghi bi' orèng lakè' ghântheng sara. È dâlem mèmpè ka'rowa èsebbhuttaghi jhâ' mon rèya Zulaikha judhuna bâ'na. Sanèka malolo, ghun. Ghu'-jhughuna Siti Zulaikha nèka enga' rèng ghilâ. Rèng binè' mon kadhung cinta. Ètanya'in bi' bapa'na, "Arapa bâ'na mè' enga' rèng posang?" "Abdhina mèmpè malemma kapangghi bi' rèng lakè' ghântheng sara." Mon mèmpè jhâman lambâ' rè bisa èmaknain, èmaknain ghus-bhâghus. Mon satèya mèmpè jhâman satèya, ya Allah. Mèmpè, mèmpè apa bâ'na malemma? Rowa nonton sapè. Oh, berarti andi' kamodhung, rowa. Sè anu polè, jhung sara'an polè. Mèmpè apa malemma? Adhu, na', anu, siapaghi, siapaghi, apa? Engko' malemma mèmpè kocèng nabrak ebbak. Kocèng rèya kan sokona pa'-empa', ebbak rè kan 0, berarti 4-0. Dhuliyân 40, yâ, belliyaghi, jâ. Bâdâ sè dâ' iyâ, jâ. Lè mon mèmpèna Siti Zulaikha mabingung, non, mabingung, nèng. Ènga' rèng ghundheng bingung, dâ' bârâ', dâ' tèmor. Bâdâ apa bân Zulaikha? Ya Allah, Bâ'. Dhâddhi rajâ abâ' nèng sekitar naghârâ Mesir. Adhu, Bâ', kaulâ malem mamèmpè bâdâ orèng ghântheng sara. Oca'na dâlem mèmpè, "He Zulaikha, rèya judhuna bâ'en." Wuh, bingung. Bingung ta' ngèdhâ tèdung sampè' koros. Ollè sataon nèka rèng binè', mon cintana luar biasa rèng binè' ka rèng lakè'. Rèng lakè' cintana aca'-lonca'. Cinta di sana, cinta di sono. Cinta di sono, cinta di sini. Akhirnya paham. Akhirnya ollè sataon, ngabâlâ dâlem mèmpè polè, mèmpè polè ollè sataon. "He Zulaikha, rèya orèng lakè' nyamana Yusuf, orèng Mesir. Rèya dhâddhi judhuna bâ'en." Apo, jâgâ sarèn langsung entar ka bapa'na. "Bâ, apa, Bing?" "Judhun kaulâ nyamana Yusuf, Bâ. Orèng Mesir, jân, Bâ, sarèyaghi, Bâ." Lah, rèya orèng binè' mon kadhung cinta ollèna maksa ka orèng seppo, èngghi napa bhunten? Engko' cinta ka rowa. Mon pas ta' cinta, ya minggat la. Sossa bapa'na. Akhirnya entar ka tokang tebbhâk la. "Oh, anu, ana'na empèyan dâ' buru'. Èsarè'è dâ' buru'." Adâ', entar polè ka tokang tebbhâk. "Bu, empèyan ghi' buru dâpa' ka bârâ'. Karo pon dâ' tèmor, Bu." Akhirnya bâli polè. "Bu, kaulâ dâ' tèmor nèka, pon samangkèn sobung nèka." Bâ. Lametta kaulâ nèka. Ngaghâ' empèyan para' dâpa'a. Karo dâ' lao'. Ya marè dâ' dâjâ, Bâ. Jhâ' parcajâ empèyan ka tokang tebbhâk. Empèyan parcajâ ka tokang tebbhâk, 40 arè solat ta' ètarèma. Ro entar malolo. Ghi' ta' parcajâ, entar malolo. Ayo, bân, sè tokang tebbhâk, ya. Sè entaran, sènga'. 40 arè, ibâdâna ta' ètarè. Atanya malolo, ghun. Ghi' ta' parcajâ, jâ, ghi'. Carèta tokang tebbhâk satèya, sakejjhâ'. Tokang tebbhâk nèka bâdâ bhendherra, non. Bâdâ bhendherra. Kèng sèttong di antara 100 kabhâr. Sabâb sètan nèka ngèco' informasi neng langngè' sè partama. Èkèdingngaghi sowarana malaèkat, ngabhârin jhâ' mon bâdâ dâ' iyâ, bâdâ dâ' iyâ, bâdâ dâ' iyâ. Ngaghâ ollè informasi sèttong, èsampat bi' malaèkat bi' apoy. Wur, buru sè nyaman sètan. Akhèrra dâ' remma informasi sèttong ètambâi 99 informasi, èpadhâddhi sèttong dhâddhi 100, rè èbâghi ka tokang ramal rowa. Dhâddhi sè bhendher sèttong, sè ta' bhendher 99. Apa polè tokang tebbhâk nomer, mon memang bhendher, ya bellè dhibi'. Jhâ' dhukon ya terros soghi kèya. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, akhèrra dâ' remma èsarè'è. Èsarè'è neng Mesir sobung sè nyamana Nabi Yusuf. Abu, dhâri cintana kerrongnga ka Yusuf nèka sampè' ghilâ Siti Zulaikha. Bâjângaghi mèyan. Nabi Yusuf bâdâ neng ka'emma? Ghi' ta' laèr. Ghi' ta' la. Dhâddhi bâ'na sè ghi' ta' ju-paju rè ta' osa sossa. Pola juduna ghi' ta' la. Dhâddhi sè jomblo-jomblo rèya, juduna ghi' ta' la. Kaulâ andi' mattowa, non, andi' mattowa. Napa emba mattowa? Emba mattowa kèng dhâri aba. Aba mattowa. Nyamana Kè Abdullah. Kè Abdullah nèka ketika ghânèka pon omor sekitar, mon ta' kalèro, 40 taon. Ngèndhung na'-kana' bayi. Adhâbu Mbah Abdullah nèka, "Rèya juduna engko'." 40 taon, Mbah. Juduna ghi', Mbah. Dhâddhi jhâ' sa-sossa, pola ghi' bayi, ato ghi' ta' la. Sè sossa rèya tako' juduna bâ'na la matè. Para hadirin sè èmolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Akhèrra dâ' remma sèngkat carèta, entar ka Siti Zulaikha. Akhèrra sèngkat carèta, Nabi Yusuf lahèr. Ketika ngabâs Siti Zulaikha enga' ka'rowa modella, akhèrra abâ'na nèka berinisiatif co-ngoco Siti Zulaikha. "Zulaikha, bâ'na kèr-pèkkèr rèya mè' enga' orèng ghilâ satèya." "Anapa, Bâ?" "Engko' satèya ngèdhing informasi neng Mesir." "Napa, Bâ? Napa, Bâ?" "Jhâ' mon bâdâ pembesar Mesir rèya nyamana Yusuf." Nyamana Yusuf. Boh, semangat pon Siti Zulaikha. Padahal Nabi Yusuf ghi' ta' lahèr. Akhèrra dâ' remma. Lho, rèya endâ' èpatabâr bi' bâ'na. Adhu, gembira sara sè nyaman Zulaikha. Adhu, engko' akabin nongguwân bi' Yusuf. Ghi' adâ' WA, yu. Ghi' adâ' Messenger. Ghi' adâ' apa polè rowa? Instagram. Apa mon nè'-binè' satèya HP to Instagram, rèya, rèya. Cermet kok. Apa polè pas a-TikTokan? Adhu, cermet polè kok. Pegghel kok. Jhâ' la budhu'en pa'-empa', a-TikTokan. Mangghân mon ketemmo, terkem abi kok. Para hadirin sè èmolja'aghi sareng bhâdhân. Akhèrra dâ' remma. Akhèrra, masya Allah, poron. Karna nèka sesuai kalabân nang atèna. Mon jhâman lambâ' ta' padâ kabin bi' jhâman mangkèn. Mon jhâman mangkèn, non, ghi' ta' kabin la foto kadâ'. Apa nyaman rowa? Apa rowa? Iyâ, bâ'na ma' tao malolo, bâ'na. Pra-wedding. Woho. Bânnè ghun pra-wedding foto malolo. Dhâng-kadhâng ècècèpèn kadâ'. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Woi, bâdâ apa ta' bâdâ? Èdulit kadâ' bâdâ ta' bâdâ? Èrasaèn bâdâ ta' bâdâ? Mola ngandung buru èkabin bâdâ ta' bâdâ? Halo, para hadirin sè èmolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Akhèrra poron, non, lambâ' tertutup, ta' padâ bi' jhâman mangkèn. Adhu, gembira ollè Yusuf kok satèya. Woh, ètonton sè nyamana Siti Zulaikha, èsambi ka Mesir ollè pembesar sè nyamana Abdul Aziz. Ollè pembesar nèka sè èpalsuwaghi bi' abâ'na kaangghuy bârâssa Siti Zulaikha dâri ghendhengnga cinta. Lha rèya, Pak. Cinta nèka dhâbuna Rasulillah, meskipun ghânèka hadis, hadis dhaif, Rasulillah adhâbu. Dâ' remma dhâbuna, "Hubbuka syai' yu'mi wa yusim." Cintana bâ'na ka parkara nyebbhâbbhâghi buta, nyebbhâbbhâghi kopok. Mon la orèng kadhung cinta, buta. Mon la kadhung cinta, sanajjhân ètotorè bi' papa'na pagghun karna pajhubâ' sè lakè', mon sè binè' cinta, ta' kèra tangalè'è jhubâ', karna cermet kok la. Para hadirin sè èmolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Kadhung cinta sè nyaman Siti Hawa. Ah, èrè sambi. Ternyata ketika marè èpakabin, èpamaso'a ka, enga' lambâ' yu, bâ' sè maso' kamar yu. Embo'. Satèya adâ' la. So-maso' dhibi' la. Ètonton sè nyaman Siti Zulaikha ka kamar. Akhèrra kamantan lakè' dâteng. Rit. Atanya ka yu sè jujur, lambâ' teppa'na bâdâ monyè dâ' iyâ ro ngètèk apa enjâ' bân iyâ? Ngètèk can, Pak. Ojhâng, yu. Ojhâng. Ngetter. Yo, yo, sè jujur ngetter. Enten ta' ngetter? Oh, ngetter, bi' ngètèk, Ka'. Masya Allah, padahal lo ghun labângnga malolo, bukka' la ngetter, ya, dah, ya. Tanang rèya kacep, èngghi napa bhunten? Enga' sè bânnya' aèng rowa. Ètegghu', Dek. Dek, iyâ rowa. Emmas la ta' sempat adu'aaghi, ta' sempat sè asolat sonnat la ta' sempat la. Rèya, dâ' iyâ rowa. Sè molaè lambâ' rowa, engko' sè anu rowa, dâ' iyâ rowa. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Ketika maso' Siti Zulaikha ngabâs. Ngabâs tapè ghi' lang-ngalangè karna todus. Ketika pas maso', ternyata ta' sesuai kalabân mèmpèna. Ta' sesuai bi' abah cong-congko'. Ternyata rè bânnè Yusuf dâlem mèmpè, mè' èkabhârraghi Yusuf. Napa sè èkalako bi' Siti Zulaikha? Napa mèngghât enga' orèng jhâman mangkèn? Enjâ'. Ta' enga' orèng satèya, Siti Zulaikha dâ' remma adu'a ka Pangèran, "Dhu, Ghustè, cinta kaulâ ka Yusuf, Ghustè. Jhâ' sampè' orèng lakè' nèka bisa ngompolè abdhina, Ghustè. Dhâddhiyâghi abdhina, kalau memang ghânèka juduna abdhina, pertama kali sè anè'matè ghi' ghânèka Yusuf sè ècinta sareng abdhina." Boh, du'ana mustajab. Karna apa? Karna dâri cintana ka Nabiyullah Yusuf alaihis. Pangèran dâ' remma? Pangèran ngèrèm jin. Jin èrobâ persis enga'an Siti Zulaikha. Dhâddhi bân malem Siti Zulaikha ta' èganggu bi' nèka pembesar nèka. Karna pembesar nèka bân malem merrè. Merrè kèng robâna Siti Zulaikha. Lahir singkat cerita, singkat cerita, sampè' Nabi Yusuf alaihissalam èbuwâng bâdâ neng somor, èkala' bhâreng orèng sè tokang adhâghâng, akhèrra èjhuwâl ka pembesar nèka. Pas tengalè'èn, bâdâ na'-kana' kènè', "Buh, rèya persis bi' sang mèmpè." Ta' bisa sè nyaman atè ka buwâ', non. Mon ta' parcajâ, Pak. Enga' ka cinta pertama lambâ'. Enga', Pak. Pak! Enga' bân jhâ'. Pas satèya katemmo padâ kabinna, pas tapapak dâ' remma, Pak, bân, Pak. Lambâ' rowa, yâ. Dâ' iyâ rowa. Bânnè ghun bâ'ân sè binè' dâ' iyâ. Dâ' iyâ rowa. Lambâ'. Dâ' iyâ rowa. Cinta pertama. Padâ bi' Siti Zulaikha ketika ngabâs Nabiyullah Yusuf alaihis. Masya Allah. Rèya sè bâdâ neng mèmpè rowa. Dâri perasaanna ta' bisa ètahan. Sampè' akhèrra Siti Zulaikha nèka ngarayu Nabiyullah Yusuf alaihis salam. Èrayu Nabi Yusuf. Karna memang Nabi Yusuf nèka saparapatta kaghântengan sè bâdâ neng bhumè. Apa akhèrra dâ' remma? Akhèrra èganggu bi' Siti Zulaikha sè nyaman Nabi Yusuf. Èganggu ta' boron Nabi Yusuf. Nabi Yusuf. Nabi yo. Bânnè yo. Bânnè Sup Yusupan, bânnè Nabi yo. Nabi Yusuf èganggu ta' boron, akhèrra buru Nabiyullah Yusuf alaihissalam. Buru entar, bânnè entar ka kamar, bânnè. Buru entar ka labâng, èkajâ' bi' Siti Zulaikha sè nyaman kalambhi bheddhâ dâri budi. Ketika para' dâpa'a lakèna pas maso', abo. Tertangkap basah. Bâli polè ghellâ' Siti Hawa ètanyaè bhâreng Malaikat Jibril, "Apa bâ'na cinta ka Adam?" "Bhunten." Kemungkinan dua. Pertama, karena orèng binè' andi' todus sanga'an. Nomer dua, orèng binè' rèya biyasana dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng, tapè bânnè orèng binè' dina'an. Ko' matoro', tako' èdemo engko'. Orèng binè' rèya biyasana sè laèn, tapè bibirra ta' padâ bi' atèna. Bibirra ta' padâ. Ketika Nabiyullah Yusuf alaihissalam bhâreng Siti Hawa ètemmo bi' lakèna, apa sè èkoca' bhâreng Siti Zulaikha? "Mas, Yusuf, Mas, agangguwâ kaulâ." Ah, èbâlik. Mon rèng binè' kadhung jahat, neng dinna' tadâ', neng dissa'. Mon rèng binè' kadhung jahat, masya Allah, "Inna kaidahunna azim." Sesungguhnya tipu dayana rèng binè' rèya rajâ, "Inna kaidasy syaitani kana dhaifa." Tipu dayana sè nyaman sètan rèya lemah. Sètan bi' kala bi' rèng binè'. Mon soro alik-bâlik, bâ. Bâ. Nabi Yusuf sè ganggu kaulâ ngarayu, Mas. Akhèrra bâdâ saksè, saksè na'-kana' kènè' sè ta' andi' dhusa, èghâbây sebagai saksè. Akhèrra ngoca', "Mon saompamana kalambhina bâdâ neng budi, rowa Siti Zulaikha sè sala." Berarti Zulaikha rèya karep, Yusuf rèya buru, dhâddhi ètajâ' dâri Mon sè bâdâ rèya adâ', berarti Yusuf rè andi' karep, sè bi' Siti Zulaikha ta' andi' karep. Akhèrra ngalabon kalambhina ècorè dâri adâ', cengngo' kadâ', kalambhina sè corè sè dimma. Akhèrra dâ' remma, ècengngo' neng budi, berarti sè ngarayu sèra? Siti Zulaikha. Tapè orèng binè' mon kadhung andi' niyat jahat, bânnè rèng binè' dinna', saporana lho, yâ. Saporana. Ko' tako' wi ngadhebbhi rèng binè'. Mon kadhung andi' niyat jahat, pagghun Nabi Yusuf èusaha'aghi akhèrra maso' penjara. Dâri, termasuk sala sèttongnga sabâb, meskipun ghânèka duwâna Nabiyullah Yusuf alaihi salam, lebbi bhâghus abdhina neng penjara daripada neng luar penjara. Tapè usahana rèng binè' untuk aghâghârraghi, sèra? Aghâghârraghi Nabiyullah Yusuf alaihi salam. Rammè sa-Mesir. Wuh! Kabar berita, update status. Zulaikha merayu Yusuf. Oh, viral, pon, viral. Fitnah enga' karowa, Pak. Fitnah enga' karowa. Dhâddhi fitnah nèka luar napa polè coma mangkèn, sè matodhusa orèng rèya ghâmpang, non, ghâmpang. Dhâddhi mon empèyan dhing-ngèdhing bâdâ neng medsos-medsos, jhâ' langsung parcajâ, tanya'aghi kadâ' bhender apa enjâ'. Jhâ' langsung parcajâ. Oh, iyâ. Dâ' iyâ rowa. Èdingngaghi ongghuwân apa enjâ' malè tamba-nambaèn, du. Apa viral la sanyaman Zulaikha ngarayu Nabiyullah Yusuf alaihi salam. Siti Zulaikha todus, non. Tapè otekka pagghun èghuna'aghi. Rèya kodhu èonjhâng sè tokang maviral rèya. Sè èonjhâng sapa? Apa orèng lakè'? Bhunten. Sèra? Karna sè tokang maviral memang orèng binè' rè saporana, yu, nya'-bânnya'an dusana dâri ri. Ècengngo' dâri empèyan ghu'-tegghu'na, yu, ketika teppa' nangès. Mon orèng binè' nangès, tegghu'na rèyan. Mon rèng lakè' ghu'-tegghu'na rèya. Mè' bâdâ rèng lakè' teppa' nangès negghu' rèyan. Nyalèndhâ. Rowa nyaman pilek. Mon rèng lakè' rè mon teppa' nangès ghu'-tegghu'na rèyan. Mon rèng binè' teppa' nangès nyengngo'. Rèyan noduwaghi dusa sè nyebbhâbbhâghi nangès dâri apa? Bibir. Sabâb sè bânnya' ngacèpèk rowa orèng. Bânnya' ngacèpèk, bânnya' sala. Nya' salana. Dhâddhi bânnya'an dusana rèng binè' dâri napa, yo? Yo! Mon rèng lakè' nya'-bânnya'an dusana dâri rèya, Pak. Apa, Pak? Marèpat, mon ta' parcajâ, bo'en. Agoncèng binèna. Bunèn bâdâ, Na'. Kon sepeda motoran. Dâri kettat ka sè binè', padâ iyâ. Andi' iyâ, iyâ, iyâ. Tiba'an dâri neng adâ' rè. Sè binè'. Engko' sè cermet rè pas dâri iyâ rowa. Cermet sara ko'. Gel-meggelin. Yâ ta' ko' ocol yâ jhâ' ra-sara rapa. Rowa tempat umum. Ayo, jago. Ro-moro pas dâri arah berlawanan bâdâ orèng nompa' sepeda motor, orèng binè' kolè'en konèng, kalambhina mèra. Salèpan bhâreng bâ'en, Pa', sè neng budina binèna. Engko' atanya sè jujur ka bâ'en. Alèrèk apa ta' alèrèk? Alèrèk apa ta' alèrèk? Bhunten, non, ta' alèrèk, ngabâs apa ta' ngabâs? Dâri cerremmet bi' binèna ètobi'. Iyâ, ngar-bâlângaren matana rèya. Kan sanèka, èngghi napa bhunten? Dhâddhi memang nya'-bânnya'an dosana orèng lakè' dâri. Dhâddhi jhâ' heran, lambâ' nèka bâdâ sala sèttong santrè entar ka kèyaè. "Kèyaè, abdhina bhâdhi mator, Kèyaè." "Oh iyâ, apa, Cong?" Iyâ, dhâddhi kèyaè rè kodhu pènter, jhâ' sampè' kala bi' santrèna. Ko' matoro', sanajjhân kal-akalan, kodhu lebbi pènter. Nèro Abu Nawas. Abu Nawas nèka pènter sara. Sobung sè ngataowè jhuko' neng tasè' kecuali Pangèran bi' Abu Nawas. Mon Pangèran tao persis, mon Abu Nawas ngangghuy rèyanna. Bârâmpa jhuko' neng tasè'? 1 juta. Mon ta' parcajâ, bitong dhibi'. Kan nyaman! Mon Pangèran kan onèng persis, bi' du-budu'ân kabbhi onèng. Mon Abu Nawas ngangghuy rèyanna, 1 juta. Mon ta' parcajâ, bitong dhibi'. Sapa sè mètongnga? Dhâddhi kèyaè rè kodhu pènter. Iyâ, èngghi mator, Kèyaè. Bânnè apa? Adhu, abdhina tokaran malolo bi' binè, Kèyaè. Kan biyasa kèyaè rè bugiyân sè ta' man-nyaman jân kèyaè. Man-dimman la. Mon dhâddhi kèyaè siap dhâddhi ta' man-nyaman. Mon ta' mator palang, ruwettan, rejhekkèna copet, tèkos bânnya', ola' bânnya', dhâddhi pas kèyaè rè bâgiyân ruwet, ontong ta' ètolèsè rumah ruwet. Bhâdhi mator, Kèyaè. Mator apa? Kaulâ tokaran malolo bân arè, Kèyaè. Oh, iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Dâ' iyâ kan ghâjâna kèyaè, yâ. Kèng ta' dâ' iyâ mon ko' aghâjâ, enjâ' laèn. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Sebelum engko' ajâwâb pertanyaanna bâ'na, Cong. Nah, dâ' iyâ kèyaè, pènterra kèyaè rowa. Sebelum engko' ajâwâb pertanyaanna bâ'na, Cong, engko' terro taowa sejarana bâ'na berumah tangga bhâreng rèng binè' rèya. Èngghi, Kèyaè, èngghi. Dâremma perasaanna bâ'na ketika bâ'na ghi' ta' bhâkalan ngabâs binèna bâ'na rè satèya rèya, lambâ' ghi' ta' dhâddhi bhâkal. Adhu, Kèyaè. Sobung rèng binè' sè raddhin kecuali rèng binè' nèka. Kecuali rèng binè' nèka. Oh, terros, marè dâ' iyâ. Èpènta bi' kaulâ, Kèyaè, dhâddhi bhâkal kaulâ. Terros dâremma perasaanna bâ'na? Apa adâ' orèng binè' sè raddhin kecuali bhâkal? Bhunten, Kèyaè. Apa? Ternyata bâdâ kèya sè raddhin. Laèn ta' laèn? Laèn ta' laèn? Engko' nyarè anu tadâ' sakalè. Adâ' gelas tadâ' narèya. Jâ' la, jordhek bilâ. Nyarè gelas malarat dhâggi'. Babit. Dâremma perasaanna bâ'na, anu, Cong? Ternyata bânnya' kèya sè raddhin, Kèyaè, yâ. Oh, iyâ. Marè iyâ dâremma, Cong? Ghi' dhâddhi binèna kaulâ, Kèyaè. Dâremma setelah dhâddhi binèna bâ'na? Adhu, Kèyaè. Kaulâ lambâ' mè' enga' rèng buta, Kèyaè. Ternyata tatangghâna kaulâ nèka sè lebbi raddhin dâri binè kaulâ bânnya'. Laèn, la. Laèn, la. Laèn. Terros, lahèr ana' pon, Kèyaè. Toron mesin pon. Ternyata binè kaulâ ta' patè mapan, Kèyaè. Dâremma dhâbuna Kèyaè? Cong, sè dhâddhi masalah rè bânnè binèna bâ'na, Cong. Sè dhâddhi masalah rè matana bâ'na sè ngar-bâlângaren. Bhender, yu? Bhender, yu? Èdukung bi' ko' bân satèya. Torè pèkkèr sampèyan, Pa'. Binèna sampèyan nèko raddhin lambâ'-lambâ'. Sè magembrot rè bâ'na. Sè macelleng ghi' sampèyan, jhâ' ta' lè-molè dâri sabâ. Èsoro ngarè', soro nyarè kaju. Mon la celleng akabin polè, bân. Ghâllu, ra. Bhender, yu? Nah, iyâ, ko'. Èdukung iyâ, ko' satèya. Dhâddhi sè masalah rèya bânnè binèna bâ'na, Cong, tapè marèpadhâ bâ'na ro sè ngar-bâlângaran. Seandainya ètorotè bi' bâ'na, Cong, sakabbhiyânna orèng binè' sadhunnya èkabin kabbhi bi' bâ'na, Cong. Èpennoè ngar-bâlângaranna marèpadhâ bâ'na ro, Cong. Èkabin kabbhi. Bâ'na dhâggi' bâdâ nangalè'è bâdâ patè', Cong. Èberri'i lipstik. Èberri'i maskara. Èberri'i napa polè, yu? Apa, yu? Maskara rè sè dimma, yu? Sè rèya, ya? Èdep, ya? Èberri'i ghighi apa ro nyaman, ro? Behel. Èjilbabin. Rowa mon bâ'na matan ghu'-pagghun ngar-bâlângaran, rowa tangalè'è raddhin patè', iyâ. Dhâddhi sobung buwâsa, Pak, mon norotè marè. Hoi, Pak. Dhâddhi mon bâdâ orèng binè' lèbât, Pak, rowa bânnè dhin bâ'na ta' bisa èrassa'aghi, jhâ' èabâs dusaèn. Lah nèka para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Pon, dâpa' ka Siti Zulai. Ghi' enga', ghi' enga'. Apa? Sajjhâm nèka, pon. 20 mennit 15 ghellâ'. Kol 8 15 mennit nèka, kol 9 20 mennit. Lebbi limit nèka, pon. Èterrossaghi sakejjhâ' saporana Habib Kusai. Tako' ghighirин marè nèka kaulâ. On, Siti Zulai. Siti Zulaikha. Akhirnya dâ' remma. Oh, sè èperrè bhâreng pembesar nèka, jin sè èkèrèm bi' Pangèran, adhâ-mèdhâ enga' Zulai. Singkat cerita, singkat cerita, Nabi Yusuf masuk penjara, keluar dari penjara, sedangkan Siti Zulaikha pèsa, wallahu a'lam, wa fi riwayatin, sè jelas odi'en bi'-dhibi'en dhâddhi randhâ towa miskin. Miskin pon, bâdâ neng ujung kota. Ketika Nabi Yusuf bâdâ neng penjara, Malaikat Jibril toron, "Sup, sakejjhâ' aghi' bâ'en rèya keluar dari penjara. Sènga' bâ'en kodhu asokkor ka Pangèran." "Èngghi, bâdâ napa, model dâ' remma sokkor, Malaikat Jibril?" "Bâ'en dhâggi' keluar dari penjara bhâkal èangka' dhâddhi pejabat. Bâ'en kodhu asokkor. Asokkor dâ' remma? Bâ'en rèya mengadakan pesta makan-makan, semua orèng miskin sè bâdâ neng Mesir kodhu èajhâk kabbhi bi' bâ'en. Berri' ngakan, berri'in rèya, berri'in rèya." Siap. Rowa. Mon la dhâddhi pejabat, lambâ'. Mon satèya kan enjâ'. Ghi' ta' dhâddhi, mon la dhâddhi. Akhirnya keluar dari penjara, singkat cerita, mentakwil mèmpè, akhirnya dhâddhi menteri perekonomian. Èonjhâng sakabbhiyanna orèng-orèng miskin neng kottha Mesir. Kabbhi onjhâng. Jhâ' sampè' bâdâ sè talèbât. Siap. Pejabat. Èonjhâng kabbhi. Marè èberri' dhâ'âr, Malaikat Jibril toron polè. "Yusuf, ta' essa." "Ta' essa dâ' remma, Malaikat Jibril?" "Bâdâ orèng binè' neng ujung kottha rowa, rowa ghi' ta' èatorè rowa." Bâdâ sè ngabâlâ, mon satèya kan enjâ'. Dhâng-kadhâng BLT tidak tepat, bâdâ sè ngabâlâ? Adâ'. Dhâddhi sè miskin ta' ollè, sè bâk soghi, sè ollè dhâng-kadhâng jhâ' la tao, jhâ' la tao abâ'na soghi ghi' narèma BL. Mon bâdâ dâ' iyâ rè jhâ' ngako neng-enneng la. Jhâ' la bengko èbâlâi ta' norot. Akhirnya dâ' remma. Wo, he, prajurit. Atorè orèng binè' neng ujung kottha jiyâ sambi kadinna'. Èngghi, siap. Menghadap. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kèng sowarana rèng binè' engko' ta' bisa sè nèrowa. Pola bâk persis ètèrowa bâk. "Waalaikumsalam." Keluar orèng towa, neggu' tongket. "Bâdâ napa? Bâdâ napa?" "Kaulâ èsoro pejabat nyamana Yusuf bin Yakub." Takerjhât. Yusuf Enga'an lambâ' rowa, Arjunaku. Dâ' iyâ rowa. Meskipun la towa ghi' enga'. Memori, memori dia. Bâdâ apa? Panjhennengngan èonjhâng ka istana untuk makan bersama-sama. Kembali ke Yusuf, ya. Mon Yusuf ta' dâteng ka dinna', engko' ta' dâtengnga. Rowa nyamana orèng ta' andi' kèng sombong. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Ta' andi', èbhânto ta' endâ', jâ. Ko' soghi, ko'. Kèng ta' mènta ka man-dimman. Èberri' ta' endâ', jâ. Cè' sombong sa, gama-gaga, padahal ta' andi', jâ. Wuh. Mercy. Afoto la. Tring. Kèrèm la. Trut. Lagi jalan-jalan. Dâ' iyâ la. Padahal montorra sapa, ta? Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng bhâdhân kaulâ, mator sè nyaman prajurit, lapor komandan, lapor pejabat. Pejabat Yusuf, bâdâ apa? Orèng binè' ghânèka èyatorè ka kanto ta' poron, kecuali panjhennengngan sè nyosol. Dâ' remma sè nyaman pejabat Yusuf, entar apa ta' entar? Entar, satèya ra. Ayo. Bâdâ. Bâdâ. Bâdâ mon bâdâ parlona. Mon tadâ' parlona, ta' kèra. Alasan sadhâjâna. Mon ghi' ta' èpèlè. Abu. Ta' apa-apa, yâ. Mangghân bân yang ka'dâ, yâ, yâ. Mula dhâddhi, èonjheppaghi, bân. Lèrèn Nabiyullah Yusuf alaihissalam, èkenta'è non ka orèng towa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalowar rèng binè'. "Saè, Bu'. Saè, Bu'." Ngoca' orèng, "Bâ'en bu'-embu'en ka engko'." Takerjhât Nabi Yusuf. "Bâh, sèra sampèyan?" "Bâ'en ta' enga' ka engko', Sup?" "Engko' Zulaikha." Masya Allah, Nabiyullah Yusuf alaihissalam, "Masya Allah, panjhennengngan kan jhurâghânna abdhina lambâ', saporana sè bânnya'." Ayo, satèya, saompamana bâdâ andi' jhurâghân bhâghus ka empèyan. Sèttong bâkto, empèyan ternyata èpaonga' Pangèran dhâddhi jhurâghân, jhurâghânna rowa èpabangkrut. Dâ' remma bâ'en? Ayo. Ayo. Hoi. Empèyan andi' jhurâghân mangkèn. Empèyan ta' andi'. Sèttong bâkto èbâlik bi' Pangèran, empèyan sè dhâddhi jhurâghân, jhurâghânna dhâddhi kuli. Dâ' remma mon katemmo? Yâ iyâ, Gun. Rowa bekas jhurâghân, iyâ lambâ'. Satèya kan enjâ' la. Dâ' iyâ rowa. Masalah Nabiyullah Yusuf alaihissalam, "Adhu, Siti Zulaikha, Siti Zulaikha. Yâ torè anu, saporana sè bânnya'. Wah, hormatè Siti Zulaikha." Èsambi ka istanana. Tapè sabellunna ghânèka, sabellun èsambi, ngoca' sanèka, "Sup, engko' ta' entara ka istana kecuali bâ'en norotè tello' parkara. Mon norotè tello' parkara rèya, engko' noro' ka istanana bâ'en." "Èngghi, ponapa ghânèka?" "Siap. Kaulâ pagghun dhâddhi ana' buwân panjhennengngan." Nomer sèttong, du'aaghi engko' ngodâ polè. Saporana, yu, yâ, mon la towa, jhâ' mènta'an ngodâ. Sajhâna adu'a bâ'en pangantol ghighina la. Ta' kèra ngodâ, jhâ'. Bâ'en, Pak. Wah, binèna bâ'en èdu'aaghi, "Ya Allah. Èkèr-pèkkèr binè kaulâ tamba kèro', Ghustè. Adâ' pon, Ghustè. Mangodâ binè kaulâ, Ghustè." Ta' kèra ngodâ, Pak. Mon ngodâin bisa. Ghâllu, ra. Akhèrra dâ' remma. Nèka pamarè carèta kadâ'. Kaulâ toronna songghuna, pon. Lebbi nèka, pon. Kaulâ nèser ka, kaulâ ghighirèn bi' Habib Kusoy kaulâ. Enten, Habib Kusoy nèka sabbhâr orèngnga, sabbhâr. Kèng pamarè carèta nèka, pamarè carèta. Dâpa' dimma lagi buru la. Mènta ngodâ. Nomer sèttong. Nomer duwâ', kaulâ èparaddhin enga' lambâ'. Oh, berrâ' duwâ rèya, Pa'. Nomer tello', kaulâ dhâddhi judhuna empèyan, kaulâ dhâddhi rajina empèyan. Adhu, Nabbhi Yusuf, "Dhu, Ghustè. Kaulâ mènta sanèka kaangghuy Zulaikha, Ghustè." Cling! Iyâ, Nabbhi Yusuf. Cling! Mon bâ'na nyengngok iklan neng TV, cling dâ' iyâ rowa. Mon iyâ cling ongghuwân Siti Zulaikha langsung ngodâ, langsung raddhin. Akhèrra dhâddhi rajina Nabiyullah Yusuf alaihis. Dhâddhi mon bâ'na sè jomblo-jomblo, jhâ' putus asa. Siapa tahu jodohnya nanti. Mau meninggal dunia itu baru dapat jodoh. La pon marè pon nèka. Carètana Nabbhi Adam pon marè ghi. Carèta Nabbhi Adam pon marè. Akhèrra singkat carèta, Nabiyullah Adam alaihissalam ketika ètanya'in Siti Hawa, "Bâ'na cinta apa enjâ' ka Adam?" "Bhunten, Malaikat Jibril." Malaikat Jibril pangadâ' tapè kèng jujur. Siti Hawa, anapa mè' ta' ngoca' èngghi? Padahal Siti Hawa cintana luar biasa ka Nabiyullah Adam alaihissalam. Nèka nuduwaghi pertama, kemungkinan karena memang rèng bidi' rèya todus, sè ngoca' iyâ rèya todus. Padâ bi' neng tab-kètab, mon bâ'na matabâr, ana'na sè paraban rowa, bâ'na, Bing, endâ' apa enjâ' ka sè orèng lakè' rowa, Bing? Mon iyâ dâ' iyâ, neng-enneng, rowa berarti endâ'. Atau ghu'-tegghu'ân diyâ, ya. Rowa berarti endâ'. Endâ' berarti. Rèng binè' nèka todus. Dhâddhi jhâ' sampè' yu todus nèka èpèèlang yu saporana, karena sahwat empèyan sanga'an, todus sanga'an. Mon sanga' rè todus rèya tadâ', karè sahwat sè sanga' yu, jhâ' heran yu. Bâdâ sè matabâr dâ' iyâ, "Mas, mampir, Mas. 50.000." 50. Sè nomer dua, kemungkinan karena rèng binè' bibirra ta' padâ bi' atèna. Lha nèka, ta' padâ bi' atèna. Pon kaulâ kèra cokop. Moga-moga sè sakedhân dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.